Moien a wëllkomm bei engem neie Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An exklusiv fir d'Sortie vun den neie Pokémon Spiller maache mär mat iech zesummen e Let's Play. A wëllkomm bei Folg Nummer 16. Sou, lescht Kéier si mer jo just hei aus der Gedenkstätte jo erauskomm. An da maache mer eis da weider hei op de Wee, respektiv si mer elo schonn Trostu, wo man sorgenfrei leben kann. Ok, majo, mir si schonn an Trostu ukomm. Turm der Ruhende war also wou mer grad erauskomm sinn. Ok, naja, gi mer mol eng Kéier am Pokémon Center mol hei eran. Okay. Ok, Pokémon Zeitungsverlag. Ginn mer mol eng Kéier eran. Ah. Ok. Dat kréie mer leider net hin, vue que dass mer kee Pichu u sech hunn. Ok. Ma dat heescht dann all Dag wäert en anere Pokémon sinn oder esou. Jo, dat ass da sech schued, dass mer kee Pichu hunn. Pokémon Ort. Hei. Ah ok, hei ass dann Pokémon Pensioun. Ok, naja hei kënne mer dann bis zu zwee Pokémon ginn an dono net vergiessen, wann der en Ditto hutt, dann ass d'Chance eben do, dass op eemol en Ee do ass. Ok, mat hir hate mer jo scho rieds. Elo, wat ass hei? Na, schued, hu mer de falsche Wee geholl. Ja. Muss nach an de ganzen Tour machen. Ah, wat. Da hei hunn ech och d'Höhl gesinn. Ginn wir mal eng Kéier hei fir d'éischt an d'Höhl eraluussen, wat et hei gëtt. Trostoruinen. Okay. Oh, dat sinn och Inkognitoen. Äh. Also, oben rechts. Unten links. Oben rechts. Oben links. Oben links. Unten links. Äh. Dat ass héchstwahrscheinlech wéi mer mussen dann hei. Okay, da wei. Dann huele mer einfach den Handy, maache mer. Notes op an dann ass et eemol oben rechts, dann unten links, dann oben rechts, dann oben links, dann oben links, unten links. Ok, majo. Dann gi mer mol eng Kéier kuerz eraus an dann fänke mer un. Also uewe riets, ënne lénks, uewe riets, uewe lénks. Nach eng Kéier uewe lénks an elo ënne lénks. Tada, hei si mer. Wat steet? Freundschaft. Alles Leben berührt anderes Leben, um etwas Neues und Lebendiges zu erschaffen. Ok, coole Sproch. Voilà, hu mer hei dann 4 Items. Nugget, Sonderbonbon. Gefäß voll Schrägrauch. Ok. An Hirntafel. Okay. Voilà, hu mer hei dann de Mythos vun der Ruin, respektiv de Rätsel hei vun dëser Ruin geléist. Muss mer elo just hei erausfannen. Voilà. Ok, richteg nice gemaach op jiddefalls de klenge Rätsel hei. An elo maache mer nach eng Kéier den Tour fir eben an dat Haus eran ze goen an der Mëtt. Ok. Dat heescht, wann dann ass et een deen an de Ruinen ass. Awer dat kënne mer jo dann nach e bësse méi spéit maachen. An, ah, ok, da war et dat u sech schonn vum Duerf. An da si mer hei u sech schonn op der Route 210. Wou mer jo u sech hei Richtung Schleide ënnerwee sinn. E puer Beeren, déi ech nach net gesinn hunn. Villbierbeeren, ma natierlech huele mer der zwee Stéck. Gummibären. Rafe mer se alleguerten op an dann wësst der jo, eng, zwee Stéck kréien, eng planzen. Ech menge mer notzen direkt déi zwou Plazen ëmmer automatesch. Probéiere mol hei aus. Jo, effektiv, mer netzen direkt zwee Bieren automatesch. Dat ass praktesch. Ok, naja. Dann géif ech soen, klamme mer op d'Vëlo drop. Zack. Oh, ech schätzen awer, et war wuel e gudden. Ah, komm. Ech hunn erëm Loscht. Ah, top. Dat heescht, bei deene Baueren héiere mer och esou Alpenmusek. Ok, Vater-Tochter-Duett. Da sinn ech mol eng Kéier gespannt. Ah, ongewéinleches Konkaku fir Framënsch. Voilà, top. Ah. Mal Pokémon-Züchterin. Top, Golbat Level 23. Onera, ah nee komm. Dat ass ëmmer fuerchtbar, dass d'Pokémon-Züchteren da mat deene klenge cute Mini-Pokémon kämpfen an da musse mer se och nach zerstéieren. Voilà, hu mer hei d'Pokémon-Züchterin grad besiegt. An eise Luxio krut Level 25 an d'Budox Level 23. Top. Na, wat hu mer hei? Wat? Café. Okay. Dat ass hei run der. Oh, lauter Antons. Wat? Kann ech mol vum Vëlo erof. Ok. Antons déi hei dann de Wee blockéieren. Huet een och net all Dag. Wat vläit weess jo den Här vum Café iergendeppes. Wéi e Kampf? Okay. Hunn ech dat elo grad richteg gelies? Vampiro wéilt gäre vun eis geheemelt ginn. Ok Vampiro, wann s du dann de Kampf hei gewënns, dann heemelen ech dech e bëssen. Net verwirrt Peter, net verwirrt. Top. Mega, gutt gemaach Vampiro. An top och nach Level 28 an Chalelos Level 23. Top top. Ah schued, hei kann ech net ja wat hei ass en. Ah en huet en plus eng Bier fir eis fonnt. Ok dankeschön. Voilà. Ähm, ja, da gi mer einfach mol weider. Ech gleewe kaum, dass mer do Hëllef kréien wéinst den Anton. Elo hei um Schëld liese mer jo Elises an Trostu. Äh, da wat? A mär mussen u sech. Ok, mär si jo richtege Wee. Dat heescht, déi Antons verspären eis de Wee erop Richtung Elises. Ok. Net schlëmm, wéi gesot, mär musse jo hei op Schleide goen, vun dohier ass et hallef sou wëll. Et ass jo schued, dass et reent. Vampiro verdréit u sech net wierklech Reen. Oh, déi Wiss gesäit och komesch aus. Wat fir eng Pokémon kréie mer hei? Guer keng. Dach, elo. Oh, ass schéin animéiert. Okay. Okay. An dann hätte mer hei u sech nach e gëllene Bam an e Kampf. E Schatzsucher. Okay, dann zeig mal. Bronzel. Misst soll ech negieren. Metall a Psycho sinn. Okay, dat ass sehr effektiv. Ah geet, zitt awer och net esou vill of. Konter seng Konfusioun, déi ass och effektiv nervs. Pyroball. Ah, et geet. Zitt net et geet direkt esou vill of. Dann mat eemol Glut a schonn misst et gedoe sinn. Voilà. Schilteros säin zweete Pokémon. Schilteros war och Stol, mee awer och Steen. Dat kéinte mer op d'Chalelos an da misst et u sech mat enger Waasserattack gedoe sinn. Na, bal. Ok, wéinst senger Robustheit. Net schlecht. Ja, aber déi Eisenabwehr, déi bréngt et och elo net méi. Voilà, an domadder hate mer dann de Schatzsucher besiegt. Mä einfach mol Ether fonnt. Dat ass zwar richteg cool. Ah, nach e Kampf. Schwarzgurt. Gurt. Ah, mat engem Glibunkel. Okay. Okay, Flammenrad huet net vill ofgezunn. Ähm, dat war eng Kampfattack. Gucken wir mal Tempo, wie viel noch geht. Oh. Okay, da war jetzt mal Pokémon an. Dann huelen wir einfach eise Luxio. Da misst dat hei gedoe si mat engem Funkensprong. Voilà. Dann heele mer och direkt eise Pampioro. Deen huet nämlech relativ vill Schued dovunner. Ah ok, kee Wonner dass d'Pokémon e bësse brauche bis se kommen, ech hu jo nach ëmmer Schutzronn un. Ah Kadabra, cool. Ah, schued. Dann einfach de Luxio. Und dann einfach direkt Donnerschock. Oh. Ah mince, dat ass guer net gutt. Mir hätten awer sollte Biss maachen. Oh. Maifre Kadabra mécht eis hei grad fäerdeg. Ähm. Komm, huele mer de Golbat. An dann huelen ech einfach eng Attack wéi Giftzahn. Nee, wierklech. Voilà. Top. Golbat kritt grad Level 24 a Georok Level 26. Ah, dat ass elo schued, ech mengen ech hunn elo kee Belewer. Ah nee. Kuck mol hei. Tipps fir Trainer. Pokémon-Attacke sinn entweder psychesch a speziell Aarten. Die Stärke der psychischen Attacken hängt vom Angriffswert des Pokémons ab. Die Stärke der Spezialattacken wird hingegen vom Spezialangriffswert des Pokémons bestimmt. Okay. Oder ass dat. Ah waart, mer kënnen hei einfach ofkräizen. Oder ass dat just do fir d'Beemercher sichen ze, also fir d'Beeren sichen ze goen? Ah waart. Na, dat ass just fir d'Beeren. Okay. Äh, wou musse mer elo? Okay, hei ass en Item. Da musse mer erëm zeréck. Hei ass erëm e klenge Beemche wou mer kënne schneiden. An de Kampf. Ok, sinn ech mol gespannt. Voilà, fort ass Glibunkel. Na scho lo, nee. Also ech sinn éierlech gesot richteg erstaunt hei vun eisem Georock. Ah, an Chalil ass grad Level 24. Top. Freck, eise Georock huet eis richteg gewisen wéi gutt en ass. Hu mer hei erëm wou mer kënnen uewen och näischt, da kënne mer hei erofsprangen u sech. Ah, erëm en Doppelkampf. Ah, meng Pokémon déi sinn net grad optimal fir en Doppelkampf. An hei ass just en Hyperheiler. Äh, da war et. Kudox a Georock haten Doppelkampf. Okay, naja. Ja, jetzt haben wir einfach Flucht. Okay. Dann, wie gesagt, Flucht nicht gegangen, als war mal Katapult. Ja, dann ist da, ah, wirklich. Voilà. Dat huet hien dovunner, dass en eis net flüchte gelooss huet. Top, Rudox Level 24. Ok, naja. Mei emol erëm en Doppelkampf. Ass Trainerin en plus. Ok, dat kéint elo eventuell Shivax goen. Wéi gesot, ass Traineren, déi sinn an der Reegel ëmmer e bësse méi staark. Ja, dat ass ëmmer e Präis deen ee muss a Kaf huelen bei deenen Doppelkampf, dass däin eegene Pokémon och drënner kéint leiden. Oh nee, elo Garados, elo gëtt de Kampf wierklech erausfuerdernd. Zertrümmerer benotzt do eier Charmian an hei Giftschock, ah nee wat Giftschock oder komm mir probéieren éischter Giftpudder. Ah mécht de Silberblick, okay. Ass vergëft. Voilà, an den éischten den Top 4 ass dann och scho besiegt. Georok Level 27, top. Okay, gesi mer och elo mol bei Kadabra. Okay, Kadabra. Ähm. Hm. Das ist eng gutt Fro, wat benotzen. Oh, en huet eise Kudax grad besiegt. Dat ass schued. Äh, wat kënne mer elo op den Terrain huelen, wat... Äh, probéieren Golbat, vue que dass se jo den Absorber huet an dat jo eng Pflanzattack ass. Uh, na schued. Ass richteg schued, den arme Golbat. Ah, et gesäit wierklech no engem ganz knappe Match aus. Lo hu mer u sech just nëmmen nach de Chalelos. Mam einfach Zertrümmerer, Chalelos, Antikraft. Also dat ass wierklech e knappe Kampf dat doten. Also net umsonst sinn dat Top-Traineren. Also ass Trainer déi wierklech schonn erfueren. Ah, schued. Eise Georock, deen elo richteg, wéi soll ech soen, richteg Power gewisen huet, huet misste eis elo goen. Mee voilà, mir hunn de Kampf mam Chalelos gewonn a wéi schonn virausgesot, Ok cool, Chalil ass Level 25, probéiert Body Slam ze léieren, nee brauch en net. Jo wéi scho virausgesot, dat dote gëtt e schwéiere Kampf. Dot ass Trainerin, dat heescht déi hunn och wierklech top hir Pokémon trainéiert. An elo hu mer e ganz grousse Problem, ausser d'Duerf wär elo just hei niewendrun. Ok, Schleider, top! Top, top. Mir sinn hei grad an d'Duerf ukomm, wéi et da schéngt. Wou ass soss d'Schëld vum Duerf? Dat ass dat, wat ech mech elo grad froen. Ah, ech mengen, et ass hei eran. Schleider, eine Stadt aus Stein gehauen. Mega! Ok, naja, da ginn ech elo an de Pokémon Center séier eis Pokémon heelen an da kënne mer jo weider goen. Nee. Kee Kampf, wann ech gutt. Pokémon Center. Hei ass en. Oh! Ok, schued, leider scho fäerdeg. Ah, eise Partner, de Reservoir, net vergiessen, 30 Grand Rue an der Galerie Neuberg. An jo, ech hoffen et huet iech gefall, falls jo natierlech, loosst eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Äddi!